Ovo je najbolji natpis za kraj škole. Tražili ste i donosimo drugi dio tier listića u kojem rangiramo natpise na majicama za kraj škole. Nije nama škola za glamour i fancy, jer na traktoru izgledamo više seksi. Da, top natpis, svaka čast za ekipu koja je smislila ovo i ekipu koja vozi te traktore S-tier. I Ahila i nas ubila je peta. Stvarimo je koliko je ovo predivno. Kao prvo zahtijeva poznavanje grčke mitologije i kao drugo onak imamo tu igru riječi peta, što je vjerojatno gimnazija, a s druge strane je Ahilova peta S-tier još jedan. By the way, ako još niste naučili majice, napravite to do 10.4. na noriada.com, jer poslije toga nitko ne garantira da će vam majice stići na vrijeme. Kaj nije mama poslala mail, ukupno 15.513, ok, opet ljuti klasik sa izostancima, ovo tu mi je jako dobra izvedba, imamo taj kaj i taj mail koji su doslovno tak napisali, A-tier. Pričaj mi o njoj, pričaj sve što znaš, reci da li je boli sad rastanak naš. Znaš šta, ova patetika za zadnji dan nam ne treba, tak je već dovoljno tužno, od mene B-tier. 4 godine ne hvata nas sram, na test pišemo samo autogram. Ovo je prejako, ima predivno korištenje riječi autogram. Kužite, na test dođu i samo se potpišu, kao jednostavno mora dobiti S-tier. Sljedeći natpis doslovno imamo na majci, složen razred do boli, skoro smo na Norijadu došli bez natpisa i goli. Malo je eksplicitan, ok, dosta je eksplicitan. Sva sreća, imali ste tu majicu na Norijadi, makar bila i ova. B-tier, imamo možda i neke bolje natpise. Bilo je većih problema, pa ih nismo riješili. Ova rečenica je genijalna, opet se šalimo malo na svoj račun, dosta urnebesno, A-tier. U Klovićevoj dvore s pićem u ruci, konačno kraj je ovoj muci. ChatGPT. Do toga je došlo. Nije dovoljno da vučemo taj ChatGPT da nam tamo piše testove, projekte i sve ostalo, nego ga sad tjeramo da nam smišlja i natpise za majice. B-tier. Ko bi rekao čuda da se dese, da 4 Kena 20 barbika podnese. Kenovi, mislim da vam nije bilo tak teško, realno uživali ste u ženskom društvu, bili ste blaženi među ženama, dobra je rima, A-tier za ovaj natpis. I to je to za ovaj tier listić, a ako se pitate zašto imamo ovu ogromnu kutiju na sebi, to je zato što komentar s najviše lajkova nagrađujemo sa essentialsima za Norijadu, hrpetina ovih balona, vodenih pištolja, fučki i ostalog. Tako da komentirajte i sretno svima.